ti mɔhiri mɔri maa n-shɛri sima. Yi yɛn mɔhiri n-shɛri sima lala maa, din paya zuŋɔ bihi ni bi zɔri bɛ ba kpee nambɔɣu zuɣu. Yi nya o maa. Naa, gaafara yaa. Naa, ti zuɣu suŋ maa. Naa, wai, naa, ti nyɛla zuɣu suŋ. Eh, domini dee napaɣa n-yi nyɛya o dɔɣiya. Naa, o mi dɔɣila bidibiga. Domi n ku kpɛna dee asib mahili ŋɔ maa ka o wolisirimi. Din nyɛ n yi nti dee n tim bia o boli paɣiri o shitɔɣu ni maa ka o gari kpe o sani. To o tɛha saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ti yaannim zaŋ ti nyaaŋa ka dee ka sheeg o ni alaafee. Bidibiga mi ka o mi dɔɣi. To ka n yɛli ya dee n kana ti zaŋ lahibali maa n-zaŋ ti a ka a baŋ ni o dɔɣiya ni alaafee. N wum kpaliŋga maa, amaa n tɛhi ni shiri o yili ha m-bala. Yili ŋɔ, yili ŋɔ m-bala. To nyɛ ŋɔ saha shɛli o biɛli ni daa dɔɣi ma saha ŋɔ dede ni. Dede zuɣu ni n-daa ku bala. Amaa di zuŋɔ chira anu n-kuli bala. Saha ŋɔ dede n-daa kuli bala. Bɛ naan pahi ti zuɣu. Ami, ami, ami. A yaannim maa shiri nyɛla ban ʒe a nyaaŋa. Dom di zuɣusuma maa ŋun ŋuna, di ti suhuri bɔri li pam. Di zuɣu bɛ ku pahi ti zuɣusuma naa. Di zuɣu dee din ku kana shɛm ŋɔ maa ŋuna ni yi yaa n-lee dee dom bawulanim na bi wum li. Man ni ka di paai paai ba. Naawuni pahi ti zuɣu. Bidib kaɣinli! Wai! Naa, a ku nya o. O ŋmanila Dagbamb yi be dee Tomo polo ŋɔ ka bɛ booni o ni dee Ziliji. O mini o zaɣ yini. Wai! Di zuɣu naa ni yi ha dee n-chɛ ka di paai paai dee m bawulannima. A nya ŋɔ, o shee. Naa. A mi yi noli n-lee bali lɔɣu maa bee piɛm n-to lɔŋ noli? Yi ni daa kul bom mali yɛtɔɣ shɛŋa shɛŋa maa, ka mi ni di ti yaannima bɛ bi ŋmari ʒiri. Naa. Ka zaŋ yɛtɔɣa maa ka di ŋmanila kamani man mini m paɣaba sani ka di yira. Amaa zuŋɔ ŋɔ di be wula? Naa. Yɛra be wula? Ee naa, di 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 lu n zahim ti zaa ni bɔri li shɛm. Amaa lala yɛtɔɣa maa ŋɔ ŋuna, naa, man nuu daa ka di puuni. Ee man daa ʒin yɛli li dom man Pɔmi ka bɛ labisi ya man nina ayi ŋɔ yi bi nya, n ku nyu alahichi yoli pa so. M ba wula mini dee zaɣ naanima n-daa gɔŋ gbibili ŋɔ maa. Di zuɣu bɛ ni daa gbibi li maa n-daa yɛli yɛli ba gba, Di bi tu ka yi nyuri alahichi pari dee Naawuni daba, balee ninvuɣ kara ŋ-ŋɔ. Ihi! A nya o zuŋɔ zaa bi nya a? Di zuɣu di tu ni di boli bia maa bihi maa di ku tu ni di nyɛ yu shɛli ti bi so m-bo zaa nyaya bɛ ŋma ʒiri na. Ihi! To di ŋɔ ni ni paai ha. Alaafee ka n lahi mi zaa yuŋ ŋɔ maa yi mini saha shɛli din ʒiya ŋɔ maa m pala ŋun yɛn ʒiya n-guli ya. N mi zaa ni ʒiya ŋɔ maa yi saɣila daadama m-mali haŋkaya. N mi kpahimbu puuni yi biɛhigu di ŋmanila naŋgban yini ka yi sunsuuni bee yi suhuri di bi pa taba. Di mi bi tu lala. Yi mi zaa ni ʒiya ŋɔ maa, yi tamla nam dundoli zuɣu. Yi ni tam nam dundoli zuɣu maa, di tumi ni Yi mali naŋgban yini pɔi ka n naan ŋmaligi ka chɛn ya. Ka bɛ mi bi mali naŋgban yini n kalinsi nyaaŋa, biɛhigu maa di ku niŋ tin ya. Eh, Bawa, nyini n-nyɛ kpɛma. Di mi ŋmanila nyinim ka suɣilo. Dama. Maa to ŋɔ ka a yɛri ka a ba nini kpɛri ŋɔ maa. Kula ka a yɛn zaŋ ma ʒiɛli ba ni ka turi ma wuhiri ba. Ma bi bɔri na ma vi ka a dihiri ma tiri ba. Ka labina ti ʒiri. Bawa, ka nyini. Sokam ni o halli yi wumya bɛ o di doli ya biɛli maa halli di pa shɛli o lihim ŋun be tooni maa ka mi kuli niŋ ŋuni n-yɛn ʒili Di zuɣu lihimi kamani saɣisigu kuli ha kpe o zuɣuya amaa n na n-ʒiliya o ni kani maa yɛltɔɣa maa n na n-zani kpɛm ɛɛh naa maa kpɛm a ma sani. Sani. Muna ti mali ʒii pam di mi niŋla saha maa. M mini ya yi mali fiila pam ka n yi na bi mi ni yɛn zaŋ fiila maa n-ti so bee ni yɛn di fiila maa shɛm, to amaa zuŋɔ di wuhi ma ni yɛn di so fiila maa. A nya ni ʒiya ŋɔ, a ma ni n-diri ya ŋɔ, amaa ka ma ni n-su n-nyɛvili. Ya ka ma ni n-su n-nyɛvili. M bi mi n saɣibɔra tariga. M mi bi mi din yɛn naai dahin shɛli. To amaa n lee teeri a mi ni dahin shɛli beni ka n ti ni di n saɣim n naai. Shani, n zuɣu n kalinsi nyaaŋa. Ʒishee ŋɔ maa di ti ʒiɛla n bihi zuɣu din mi nyɛnya di zuɣu bɛ din yɛliya ni yi kpɛm mɔɣuni Domin di nyɛla ti ya ŋɔ kali. Lala yɔɣu maa, ya ŋɔ gun bindigu kam mi lala yɔɣu maa yɛla. Yɔɣu kpɛm ku labina. Ti ya ŋɔ nam daashili di bela nimaani. Di mi nyɛla nintua ni baŋa m-be duɣubili ni m-be lala yɔɣu maa ni. Dinzuɣu bɛ ti ni yɛliya ni yi kpɛma yɔɣu maa ni, ŋun ʒi lala duɣubili maa na, ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn piri n namda ni yɛn nyihi a shɛm. A yi ti kpe yɔɣu maa ni ka a nimbili ti pali duɣubili maa, n yɛl a mi nintua ni baŋa di be di puuni. Ashi shɛli din beni maa nyɛla nintua maa ni baŋ maa dini n-yɛn chɛ ka a tooi piri namda. Dinzuɣu a yi ti paai li, nyin daŋ yihi nintua maa mini baŋ maa, domin bɛ mi. a kundina a chandi sarati shɛli din be di puuni. A yihi nintua maa mini baŋ maa gbuba ka gbubi duɣubili maa, din kam ti niŋ. Naawuni ni kulisi a na, ti yaannim ni kulisi a na. Naawuni gaafara, ti yaannim gaafara. Bana ŋɔ maa dahali barika, a nyɛla ŋun yɛn piri namdi. N yɛn zaŋ lahibali shɛli n-ti a m-bala. Dinzuɣu a bi nya ni yɛli ya n yɛn nyihi a mi, dinzuɣu a shili n-nyɛ li, gbibila a ko. Yaha gbibila a ko. Shaani, yaha gbibila a ko. A wumya? Naawuni niŋ a barika niŋ a ni. Paami. Nyini a sheeya ka shɛli a gbubi yili ŋɔ maa di paali ka chɛ nini a bia shaani o nyɛ ŋuni ka wula ka o yɛn boli baawa ka booni ni baawa o kpee n-nyɛ baawa yɛlimo fa yɛlimo ka n ku yɛli zɔra n ku yɛli zɔra ŋuni o biɛli dabaala ka o tuma ka booni o dabaala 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 hal wakati dabaala ka o di nyɛla kpɛmsi gba di ti toli dabaala shɛm ka o kpɛm o ka nyini yɛri ka di zahana ka a yi ni na ti yɛli ni o boli ma o biɛli ka n ku yɛli ka di zahana bɔchɛ o boli o biɛli bɔchɛ ka n dabaala ka o tuma ka booni dabaala ka o dabaala a bi yɛlo a bi yɛlo yi nyɛ yi a bi yɛlo yi nyɛ zɔrɔ yɛlli a bi yɛlo yi nyɛ nyini sujili ŋɔ ka ti dini o ku boli n su an ku mali dabaala yaa an ku mali yaa n mali yaa n mali yaa n n mali yaa n yɛlo yaa a bi yɛlo shaani ka o boli baawa o biɛli yo ku boli o Wula! an mali yaa zuɣu Eh? Wula yɛltɔɣa m-bala? Eh? N je n-nyɛ zaɣ saŋa ka mali naŋgban yini ka ti mali pipa yi paai shɛm ŋɔ ka Naawuni zani yi nyaaŋa ka yɛtɔɣ shɛŋa din niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ ka di kpee daa kani. Eh? Mani ti lee niŋdi zamba maa bee yi maŋa? Eh? Yiŋɔ yi wum lala biɛhigu lala yee dundɔl shɛli ni ka ti yɛn nya nayili bee yi mali li ka mi bɔri ni zuŋɔ yi chami jina so tim yi chama yi jim so tim yi chama yi si kaafu a duɣurimi a duɣurimi yi si kaafu chama ʒini kuɣu maa zuɣu daa chɛri maa to damma ka n lan wum ka so kpɔhim yi ku tooi ŋum ma yi bihi maa yi mi bɛ niŋ shɛm yina yi mi bihi maa ni niŋ shɛm yina yi yaa so kam yina mi yɛn ku ba m ma to yi ku baaba ka ku shaani ni sɔɣi bi yino kam yi yino kam bia zuɣu ɛhɛn mi yɛn lala zali. A duu kaŋa di kpɛri maa ashee kpɛ ka a ʒiya. Bro, alaafee. Yɛli suba. Na tuma bɛ na. N alaafee. Yɛlimaŋli yɛltɔɣa shɛli muɣisi ma pam ka mi lihi n yi bi yɛla domin biɛli nyaa n yi bi yɛla ka ti bi n yɛri taba din tu mari bi niŋ sɔhi maa din sa niŋ ka n baaba boli ti n ti yɛri ti dahin shɛli yɛltɔɣa ka a yiɣisi ka ŋumdi yɛri shɛm maa dabiɛm sali bahala maa. Oh, so nyini nyɛ afa bo? Eh? N bɛ ni yɛ shɛm ŋɔ mari na kpaala. Afa nya a pɔri pam nyin zaɣ bilifu ŋɔ lee ʒini na lema zaɣ kuri waa kali. Eh? A ka alaafee bo? N bɛ ni yɛ shɛm maa ka taali ka nyɛ. Ka bi yɛli taali so nyini wum a ka to ti ba doli ti na ti yɛli ti yɛltɔɣa zuɣu ka n wumdi yari nyaaya. Afa nya ka a yɛn mali maa. To pahim suɣulo man di mi ni yɛli shɛm maa man di mi. So a ka yɛltɔɣa zompe zompe. Ka da ka da a ni bɔɣu. Aba. Ni bɔɣu. Eh eh a N gbala gba ŋmɛli a gba suma vari yo. Naawuni zuɣu ma di saɣim pɔi ka a na bi di saɣim. A baŋ Naawuni n daŋa saɣim dibu. N po na n bɛ din din yɛ bindirigu yɛltɔɣa ka bindirigu yɛltɔɣa ka yɛra maa. A jim na ni bɔ pam ka nyama ka gbaani ka a niŋdi maa. Naawuni zuɣu a di ni sunsuuni. Hey! Bawa! Shani! Bɔyili nima! Yi maŋmaŋa! Baba! Ada! Luka! Baba! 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 Koma, koma. Apa gushina ka wuntaŋ ŋɔ ku beni ka sanzali bɛ ŋɔ ka a doli mi gushini Bawla. Nugula. Wai! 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 Bawla. Naawuni zuɣu yuŋ maa buŋ maa ni sa pun kumdi kumdi shɛli ŋɔ maa. Ka biɛŋ gbaama. Ka man zaŋ baŋ yɛ biɛɣu ŋɔ nyɛ kuli ni niŋ. O sa ku kum buta ka n guhi labu ka o bi labi. O bi ka o zaɣi labu. Ka din bala maa ti ku bɛ noo maa na buta ka o zaɣisi labu. Hai labu maa n gba sa niŋ zaɣa niŋ labu maa ni pam ka di bi lara. Mɛ a nyɛ Dagbaŋ bia maa ni yili o yila maa ni a nyɛ ka o lara mɛ to ŋun kuhi ka bi li ŋɔ aliheri n yɛn bala. Oi. Di pa taali. Chaŋdi. N bawla. N chaŋdi yɛli. Eh, ni di kpala nim zaa. N na chɛ ka yɛlli kali nim ŋɔ ka bi yihi kali ŋɔ yaa ka ti wuhi dee kuli. Ka suɣuri ŋɔ ŋma to asiba ŋɔ ka shiri kpɛm maa yɛli ma ni dee bi chanila nagbali polo ŋɔ ni paɣa kpeen so n-kani ka bi yɛli ba na to di so bɛ na bɛ nini polo bɛ na bi kuna. Ka ti tooi chaŋ sɔŋ la? Eh, to ti ku tooi chaŋ sɔŋ maa, man yɛn ya dee di di yɛli a bi kari ban gbiri maa hooli maa. To di yɛli m ba ka bɛ chaŋ ti gbiri guhiri ba. A pa Gushina zoni ŋɔ bi gbirila dee ni sabi fi ti deei a la. Bɛ ni ti gbi gballi ŋɔ yaɣi ti ni bi mi li shɛm zuɣu. Ka wali ka chɛ ni bia n-kpi. Di kuli ni bɔya ba. Ehe, di zuɣu ti kuli niŋ shɛm ba, n gba kanna yaa ni kpe duu yina n-kari a naba na nayili. Nyɛ n kuli chaŋ a dee. To. Wai! Jinkari doniya, jinkari doniya, jinkari doniya. Wai, ŋɔ ŋuna ʒii lahi kani, ʒii lahi kani. Wai, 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 wai. Nyama. Wai, bala kanda ya. Eh, kanda. Mana n deei suhu alaafee ka n kpɛra maa to n bɛ shɛli paɣa maa yɛltɔɣa ka n kpɛra n ti mali shaawara so a lahi so ku toola kom kpɛri shinshaɣu ni ka o ku doli naba ni halli n ti ku chirigi ni tɔri salima a mi mi o ni kpɛna yili ŋɔ shɛm maa ka na nyɛ sani maa mini yi yɛn yɛli di tooi niŋ ka bi yɛn ni ma ni bɔri o vuri A bi yɛli a be baawa? N daa yɛli n be baawa. Ma o daa yɛlimi to o mi man daa yɛlimi maa yɛlimaŋli n bi bɔri ni n niŋ binshɛɣu n kpahi yaɣi a zuɣu ka yɛn yi o malimaŋ di kamina ti yɛla. N ti a soli ka o kuli niŋ a ni bum o zaa a ni ku kurim o. O yi daa niŋ ka baawa ka a bu o mani n zala yi nyaaŋa. Yi binshɛɣu kam ni kam ka yɛn niŋ o mini o paɣa maa zaa yi niŋ o yo mani n zala yi nyaaŋa. M bi zɔri binshɛɣu. Ma na n-deei so di ŋɔ pa yɛri ŋuna. Ma soli ka a pa yooi maa. Chamiya, chamiya, chamiya. To na n-deei so ti chaŋ o lan niŋ a m. Ma ba ma yi kpɛm ti mali buɣim. To, to kpɛma. Oi, chia. O mini o o mini o ma maa zaa bi ti ni dundɔŋ ŋɔ ni laba pɔhim ni ka luɣ shɛli. Kai, nyini nyini zaa ma sama. Paɣa n-ku bala shɛm maa ka o gba kana ti deei ni doo yini n-deei gamda bee ka lala. A mi ya, a mini a yidana yi tumdi tuun shɛli yino maa, to chɛ ka n yɛl a, a yi tilindi ni boa pam yino dundɔŋ ŋɔ maa gba ni doo yi ka a be hoo. A yi tilindi ma, n kuya boa mi n-nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Di chɛ ka n yɛr a ka a zaandi bi ka lihiri ma, ka a tɛri ku tooi puhi a mi. Eh? Man bɔhi din deegiri a noli niŋdi ma, n ya ya yi tilindi a mini a yidana. Di pala a yɛrimi yaɣi. Di pala a yɛrimi yaɣi. A bi bahi n-nyaŋ ya pam ni ni wula? Di daa bi bahi n-nyaŋ ya pam. Man ka yanim din bi maa nyaŋ ya? A zuɣu ka n ʒi yili ŋɔ. Man ka yanim bi nyaŋ ya? Yaa a zuɣu ka n ʒi yili ŋɔ. Oi Naawuni gafara. Naawuni gafara ku tooi suma zuɣu yili ŋɔ. Naawuni gafara ku tooi suma zuɣu yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa. A mini a yidana, yi nyɛ yi ni bi shɛm ŋɔ maa. Yi nyɛ yi ni bi shɛm ŋɔ maa. Wula! Garima! Garima! Wula bɔri ŋɔ! Ma bi shɛli ŋɔ ŋɔ papa. Ka shɛli nya! Shɛli koko na tambu! Yi ma da alaafee ŋɔ! Yi ba bɔ bala maa! Yi ba n fo da yi ti da ti pirigi yili ŋɔ ti taba! A ba ŋɔ ŋɔ! Yi yi nyɛ yi ba yi fo da niŋdi lala! Chibo! Power. Ka ku biɛni ka n biɛni nyɛ fulni ka tiŋ daa kani ka yi ŋɔ bilan ŋmani yili bawa mali ka n biɛni chibi ti du chibi yili chiba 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 ah wula ka ti yɛn biɛni na yili Dagbaŋ luɣili kam yili kam ni ni zabira nayili nim gooriba ka yili ti lahi bɛ nayili dundɔŋ ni zabira hali wumdi nim yili bi zabira ka nayili bi zabira ka yi ʒili zabi shɛm ŋɔ ka sokam yɛn zabira tɔbu ku yiɣi yiŋɔ ka tɔbu yiɣi yiŋɔ din viɛli bala n toya tɔbiri diba wai ka ʒi ŋɔ man mi zɔbu lan zabira tɔbiri awai ka tuhi lihi yɛma viɛnyɛliŋga yi ti nima niŋ tuo piigi zaŋ yi zaɣ yino kam n shɛbi dini ka n bɛ nayili ka yaa man nyɛ wulana Ka yi ti niŋla a ku so ka ʒe ni man wula zaa mali bɛ o tom bi chɛ so taali m-be shina ka yi chɛ yi be yi yuli a. Amaa zaŋ nɔhi. M paɣa na gumsi, alaafee ka yɛn yɛn bɔri a. N di n suh a mi ka a niŋ suɣilo. Ka chɛ m paɣa ɛɛm n deei paɣa maa ni niŋdi shɛm maa, ka n deei n suh a, o ku lahi yina ti yɛri shɛlikam ka a niŋ suɣilo ka bi gari o. Kaman dee yili ŋɔ binshɛɣukam din chani maa m mi li mi, amaa di yɛn guli ni di biɛɣu pali. Di zuɣu n deei n suh a mi o ni niŋdi shɛm maa ka a paɣi suɣilo, o ku lahi yɛra nyɛ miri ka a gari o. A wumya? Ɛɛm binshɛɣukam shee suɣilo n-nyɛ li. A wumya boo? N suhir a mi. Bɛ ni nyɛ shɛm maa wula ka a Yɛma ka a yɛli maa. M biɛli, a nya binshɛɣukam zaaha din niŋdi maa, man chɛla binshɛɣukam n-zaŋ ti Naawuni. Dama binshɛɣukam din kul niŋdi dundɔŋ ŋɔ maa, man bi baŋdi soli, di mi zaaha bi yi shɛli. M be Baawo sani ka di zaa yi. O ni di zaŋ o noli ka o mini m be shɛli ni ka bɛ noli pa taba, din di niŋdi ŋɔ zaa di naan ku niŋ. Amaa ka chɛ ka a ni yɛli ma zuɣu, a ni yɛn be wunzaligu. O doo yili n-tahi o na, n gba doo yili n-tahi ma na. Ka paai n yɛli zuɣu kam o ni ku niŋ ma shɛlikam, din ka n deei niŋ. Mari zo n-tahi ka n yɛn zaŋ suɣilo. O ku ni da binshɛɣukam nyin zaŋ suɣilo ka paai n na lihiri ma. Mamma ni yɛli o biɛɣu dali beni. Ŋuni m-beni o biɛɣu dali beni. Di zuɣu ka o zaŋ suɣilo ma ni ku yaai shɛm m-bala. A ni yɛli ma n wumya, n ni kpe nti kpɛri na. Bugari alaafee ka n bɔra wuma a yi kpɛrila n baawa mi yɛltɔɣa zuɣu ka n bɔra wuma to wummi tɔri zuɣu ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ kpaŋ maa maŋa ka a chɛ ka di paai baawa tima a wumya bee o Domi din lee ka ti nyɛ nayili kpam ŋɔ maa, n ku tooi buɣi taɣi baawa ʒili nayili ni n yɛl o yɛtɔɣ shɛli ni yɛn yɛl a ŋɔ. Amaa n yi zaŋ li ti nyin ŋuna, m mi ka a min o gom n-waligiri ya, a ni kpaŋ amaŋ ka di paag o. Lan nyɛ. Bɛ ŋma ʒiri. Doole, din paag o. To, ee, din mi n-nyɛ zaŋ chaŋ Ŋun baawa mini o tuzo deei Shaani yɛtɔɣa puuni. Ee dama a kana ti lihi o mini o tuzo, bɛ mi taɣi tab pam. Ka di pa diɛma. N-tɔ, ka bɛ mi taɣi tab ti paai shɛm ŋɔ maa, nyin maŋmaŋ haŋkali puni, a tɛhi ni lala yɛtɔɣa ŋɔ maa biɛhigu ni tooi lahi mali bɛ sunsuuni. Biɛhigu din ku saɣimmi chaŋ. Ka ŋun baawa ŋɔ lee ʒimi ni ka maani tahima ni biɛhigu maa di taɣi bee? Ka bɔndali ka di taɣira? Di bi lahi taɣi dahi shɛli kam. Yini yi ku beni maa ka di nyɛ yi bi yɛn wuhi taba hankaya din yɛn sɔŋ a min o ni a saɣi kara gando maa ka yi bɛn dira. O nyama, ee baawa, baawa, labimina. Ee, gooni ni saɣi biɛɣu maa. Ʒinima. Ʒinima. Oi. Gungul yɛligu n-lee ʒiya na bia pɔhim ʒe piliŋga. Dama a yɛtɔɣa ka m mali tiri a yi kpɛrilana, bɛ o chɛ ka di paagi ka a ti di puu ka waa n-tɔn chani la. Di zuɣu ŋɔ nyini a larimi a ni kana maa a nya ka n lara a bi nya ka nimmɔhi ka n niŋ to miri ka a ʒi n sani ka lara a wumya bee n yi lihiri a tuuntumsa biɛrim yɛn ti ma la daŋa di ku saɣi ni kuɣuli yi di bɛ yoma n dee nya a la ti bireedi nyɛ ŋun yɛn bɔhi Di saɣaya m ba Gushee naa. N na nyoli. Di saɣaya pahimi suɣuro. A zuɣu zaɣinli bɛ ka to mahili. Nyini. Suɣulo, suɣulo. N yɛla a kpɛma yo yɛla ka a yirigi ni yɛtɔɣa shɛŋa din niŋdi a mini a tuzo sunsuuni ŋɔ maa. Doo bo o kpee n-nyɛ a bɛ ka la ka bɔ zuɣu ka a yɛn zaɣili zuɣu ʒiya. Ka o kpɛhiri a nini. N ku bo suhudoo a mini o sunsuuni, ka n nyɛ tam kam fitina ŋɔ yɛn nyɛli, yɛdɔɣisi ŋɔ yɛn nyɛli, a mini o ŋɔ yɛn nyɛ kpɛma. N tɔri to ʒiya, a yi nyɛ kpɛm maa nti nyɛ bia. Chɛri chɛ tooni ka a nya n zo maa ku yɛn ni bɛ zaŋ o ʒili a ba gbaŋ. O yɛlila o ku nyɛ nyaa zaa ni bi yiŋ o. Ka zuu ni ʒiya ka a ʒe ŋɔ ka zɔri dabiɛm. Zuŋɔ tuma yaa, a bi tumdi li ka zɔri dabiɛm ni pɔbu yaa ni neebu ka a bukaata mali bɛ ka la. Ni yɛri ŋɔ maa, m bi bɔri binshɛɣu a sani, m mi bi bɔri ni bɛ ti piri foli ka pii ti ma. A wumya bee o? Ee, to di zuɣu ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, ee, biɛla ka n zaŋ ti a maa, n zaŋ din gari la ti a kpɛrilana. Di zuɣu yi paai yiŋa ŋɔ n zaŋ zaŋ n bahi zaŋ ti a. A wumya bee o? Din beni m-bala. Jɛrim maa yaɣiya. Ti kuli ni yɛl o. A ku bi lahi wum gba. Ni yɛl o. Di bi nya ba. Saha ŋɔ ni kom lan kani. Yi lari yi maŋ pam. Naawuni zuɣu gafara. Takahi diriba n-ku nya ya. To chɛ ba. A chɛ ka dali polo bi wum ni a niŋ koma do Bee pishinaanu niŋ so maa kom ni ka o nyu kpi ni bua ka a baŋ maa ni a labila a maŋa. Shani, alaafee ka n boli ya. N boli a mi ni ti yɛli ya ni a biɛli ni bɛ yili ŋɔ niŋdi shɛm ŋɔ, di chɛ ka a zaɣisi m biɛhigu ŋɔ ni n ku yihi ma a puuni ka kpi o. Ma ŋun di pun nyɛ kpɛm ni nyɛ li, di zuɣu ka m boli ya ni n ti yɛli ya o ku niŋdi binshɛɣukam m-paai a nina lihibu nyin di gari a wummi. A bi nya m biɛli gba ni ku niŋdi shɛm. O ni niŋdi maa a nya ka n kuri bɛ o ni. Di zuɣu o ku niŋdi shɛli yi pali ya nina ka lihi o ka ti lee nyari naabu ni ti yɛn be shɛm. A wummi. To, Nagubisi, din ka m bɔri ni n yɛli, dama n daa wum a mini Gunzaliga yɛtɔɣa maa, n daa ku bela duu ka wum yi ni yɛyyɛyyɛi dundɔŋ ni maa. Di daa bi niŋ ma nyaɣisim. Di zuɣu m bi lan bɔri ni o niŋdi shɛli ka a garig o. A mi ni o mini o ma ba ni su yili ŋɔ ka ti beni. Di zuɣu o kul lan niŋdi shɛli, nyin yihim a kuri ka kpi o. Lihim ya ma ka be. O ma ni niŋdi ma, a nya ka n yɛri shɛli, to yi gba kul lihim ma ka be. O lan niŋdi shɛli, nyin di yaagi a noli garig o. A wumya bee? Din ka n kul bɔri ni m boli ya na nti yɛli ya. M paɣiya. Bawa, alaafee ka m boli ya maa. Yɛlimi ya. Naa yi so neei bɛ suŋ ni alaafee, a so zaŋ a paɣa ka yi kuli yi yili pala maa ni. Dama a nya dundɔŋ ŋɔ maa ni chani chandi shɛli maa, yi bi kuli din ni ka yɛn be kpe ŋɔ, di ti yɛn bemi kaman ti na yiɣisiri fitiina maa ni. To di zuɣu a so zaŋ o ka yi kuli di so. Mani daa yɛn niŋ yɛda ni yi kuli yili maa ni, zuŋɔ mi bahi ya noli ni yi kuli n din ni. Di yi nyɛla binshɛɣu yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, binshɛɣu ku tooi niŋ ma yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. Di yi nyɛ yaa m mali yaa, di yi mi lahi nyɛla liɣiri m mali liɣiri. Ka bɔ ka yi zɔra? Dinzuɣu ka ya mi yi niŋ mi yi yubu. Dinzuɣu so kuli ya yili maa ni. O zaa bee wula ka a nya li? Maa ku yɛ shɛm maa di niŋ mi. Hee, dinzuɣu so kuli ya n kpe bi garima taachili ka yɛn garima jɛbɔbiri ka din kɔɣi yɛn kuli ma. Kulimi ya yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu ku tooi niŋ ma ni. Kulimi ya yili maa ni. Ami. Ai, zuŋɔ daba ayi m-bala a fɔɣiya pam. Binshɛɣu mi din mali ma n-gba bo gariga. A daa yɛli ni di ku paai goli nam maa, Naawuni yiko ni a ni di li. Man mi zuŋɔ daba shɛm m bi wum lahabali shɛli ka fɔbu ku faɣi, ka di tom niŋ ma n gba tɛha, domi ti ni daa mi shɛm maa, bɔzuɣu ka ti zaa tuhiri tab maa, di na kul bi niŋ ti ni bɔri li shɛm. To binshɛɣu din nyɛ ni kpɛna ti nya ka a ʒiri shɛm maa, maŋmaŋa tɛha maa n-gbaai ma mi. Domi din kpalim ʒiya ŋɔ maa, di tu ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa zaa ka nam maa shiri kam bi bi. N bala kpɛm na. Mari Oi, mari kpana. Eh. Kpɛm na. Kara. O, di saha di na maha. Yi ŋɔ bɛ wula na di gbihiya. Bo, bo, bo. To. Oh. Na. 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 Yi ŋɔ bɛ wula. Na. Na. Oi, ashe yili viɛlli ŋɔ ni ka. Na, na ma. A wumiya, Naawuni ku tiba nasara. Ami, ami. Naawuni tiba nasara. Ami. To ŋɔ ka bɛ bɔri naa. Ma mi mi ni di ku yuugi, ti yubu maa di niŋ. To eh ba bawa ba ni alaafee ka n kana ŋɔ maa. A ti zo sɔhi maa ka n sa ku be yɛn ka o kana ti n puhi ma ka zaŋ o fabila sɔŋ ma. Ni yɛlimaŋli ni o biɛli ni kaɣi ka chɛ o niŋ dundɔŋ maa ni di tooi tɛha pam. Ka kaɣibu maa mi bi yi shɛli pahila naŋgban kpeen shɛli din be a ni o sunsuuni la, ka di tooi go galigi pam ni o bi lan tooi gbihira, to ni o mi ni nyini n-nyɛ kpɛm ni ŋuna. To amaa din kam kɔŋri ka bihiri maa zaa, n-n, Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. Ka o di yɛn niŋ kana ti gbahigi a gbali ni ni a di zo ka chɛ o, a mi bahimi yɛtɔɣa kam zaaha, yɛl biɛri kam zaaha o ni tuma ni a bahi li ni dama kpɛm ŋuna o malila suhu. To n gba di yɛli ni o yɛtɔɣa maa viɛla ni kana ti pahi a suhu ni ka a zo Naawuni domin a tizo m-bala, a tizo m-bala, a ku tooi yɛli ni ka a tizo a nyɛ yuli. To n ka di yɛli kana ti gbaagi a gbali ni ka a chɛ o taali pɔŋ ka yi ku be ka yi ba ni daa diɛm ka yi be shɛm domin ti zaa ŋɔ ʒinila a ba tooni, a ba daa ka yɛlkpeeni ka sokam tiri o jilima. A ni ka yi ti yɛn yiɣisi ka di nyɛla jɛŋkuno mini baa yɛtɔɣa la di bi niŋ. Magwara anaya anaya munafiki nya nazo munafiki nya yaba n nyɛ biɛ shɛli n bɛ nayili n tumdi tuun shɛŋa maa yi bi chɛli nazo din wumya pam Taalibo ka a bi tum ka yi ni bɛ n mini ti so maa sunsuuni n tuuni ti ma eh ka yi ni bɛ sunsuuni tuuni ti ma sandaan dini sandaan dini wula ka a yɛli ti so nima nima isima isi yi yili ŋɔ n bila bɔra yili ŋɔ ala zuŋɔ tariga eh isima isima isi yi yili ŋɔ Zuŋɔ tariga ka a lan bela yili ŋɔ ka so yɛn yɛla munafikinima n-nyɛ ya. Nyama yi bi chɛ munafiki tali maa eh, a yɛn na yili maa daan shɛli kuli kana ti nyo na yili maa. Eh, ni yɛli man man woligi n yili bee ka la to daa chɛ ni kana ti nyoli yi zuɣu. Man daariziki zaa biɛɣu na ʒi ni ka bɛ da maha so di naawuni chɛ ka a paagi a ba yi. Nyini bi mi ka tahiri ba. Ka a tuhiri so di lahi bela din be ti be shɛm ŋɔ maa. N tuhira ma n yɛn niŋ ka A tuhiri ba maa baya ka a ni da suhi Naawuni n zuɣu. Yisima yisima n bela gɔra yi yisima chima zuɣu tɛri ka ka Naawuni zuɣu ka yi kuli yoli nyɛ m ba ŋɔ. Ka puhi Naawuni biɛri maa zaa. Naba. O zali. Ka wula ka a ti taala? Biɛri maa yaɣiya. A yɛn ba kpara la na, Naawuni zuɣu n-ti nyɛ li. Ni wula? Shɛli o kpɛma ti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli dundɔŋ ŋɔ puuni. Ai to chɛ zuŋɔ ka yi na mini o bi bɔri ti. To chɛ ka yi yɛla, M mini na buɣisira ti zabiri na yili. Ka o ku kpɛna nti ku chaɣi n kukoli ni. Naawuni zuɣu n ni daa miri ti mi. Kaman ni ninkur so ŋun yɛn bo ti ka o ti paɣila na buɣisi zuɣu, di zuɣu a nyɛla a doo ŋɔ maa. O ku bi bɔri ti ka di yuugi. Man ku suhila Naawuni ni Naawuni chɛ ka o gbuni ʒiri ka o gbuni tiri ʒii zuɣu maa. Di zuɣu a nyɛla yi niŋ shɛm. O taɣili niriba maa ni ka a dihira. Nyama, a yɛn ba kpara lala wuzarigu m-ba kpara ni di o nyɛvili. A yɛn niŋ shɛm m-bala, a yi di o nyɛvili ti nya ti maŋa. Naawuni zuɣu maa ni ti a yi ni zaŋ ninkura ŋɔ maa yi ni yɛn be tiŋgbani m-maandi ti, ka yi ni ninkura ŋɔ maa ti yɛn kaŋkali kaman bilifu ŋɔ maa ti yɛn yɛn wuhi haŋkali. A shee ninkuri yoli la, ti mi ka a di o ba kpam nina di doli kpiri ŋɔ. Naawuni zuɣu eh! N yɛn shiri la yɛtɔɣili maa shɛli zuɣu Naawuni zuɣu ti ni ŋme o kabisi. Di saɣiya. Ʒiɛm maa yaɣiya. Yi ni yɛli ni a yɛli na be shɛm ŋɔ maa, man ni yɛn kpɛla dundɔŋ ni din duɣiri ti yaɣa maa ka Kpɛma di pa taai.